Alliansi mängija Roland Kardava 4-7 kaotus täna. No, mis seal just kui valesti läks esimene poolaeg 0-4 aite taha? No, see oli vist päris raske. No, pall oli pigem meie oma esimene poolaeg, aga no, olid võimalused, mida me ära ei löönud ja sealt see seis tuligi. Aga no, teist poolaeg alustas väga hästi, kiirelt väravad. Oli see siis mingisugune plaani muutus või kuidagi tulite uue jõuga peale? Pigem nagu realiseerimisega, et oli nagu parem juba kui esimene poolaeg ja need väravad tulidki sealt. Muidu võimalused olid sama palju nagu esimene poolaeg. No, väravad ka tegelikult igale maitsele, tehnilised olete seal ees, selles mõttes nagu, no, vajakajäämist ei ole, aga võibolla kaitses oli juht täna see on ju, mis nagu läbi lasi? No, pigem terve hooaeg ongi see, et kaitses on meil, no, mingid suuremad mured on kui ründes, et pole võimalik iga mäng viis väravad lüüa. Taga tuleb ikka nagu null hoida. Ja nüüd jah, 4 kaotust järjest, no, see võib olla keeruline, no, eriti veel, kui teil ongi ju, no, siin hooajal, no, ainult 3 võitu, aga selles mõttes te olete ju noor meeskond, et selles mõttes, no, just kui pole midagi katki, et tulevad uued hooajad, et mängite, õpite seda kokkumängu ainu paremini. No, kokkumäng jah läheb, aga no, oleks võimalik nagu rohkem nagu võita mänge, kuna võimalused on iga mäng meil. Ja samuti ma soovin edu tiimile, kuna see oli samuti ka minu viimane mäng Allianzi eest. Miks nii? Ma lahkun teise klubisse ja soovin edu Allianzile. Saad sa reeta ka midagi, et lähed sa kuhugi kõrgemale või millisesse klubisse? No, eks varsti näete. Olgu nii, aga aitäh sulle, edu siis! Tää. Ja Peeter Klein peaks ka nüüd meie juurde tulema, aga on ta nüüd kuhugi kadunud.